Uni bako, na·simangni baksa kam ka·e, ia program-ko chinchongkatna okamanina, uni nokni manderangko, program ka·giparangko, chinchongkate sordar aro giljani kamongrangko, gisik ka·tong gimikchi baksa, an·chingni nokni Isolkoba da·alo ia na·simangni rakbee kam ka·achi, ia chonbegipa dokkongko chingna tarina man·aha. Iako uni nokni manderang ian rakbee kam ka·ahachim, aro je scheme-ko Chief Minister-ni gita na·simang apply ka·a baksa, bakrime kam ka·e, uta somoioni kam ka·e, ia nokko chinchongkatna, nokko rikna man·aha. Ian songna nokna gamchatgipa ong·a, aro an·chingni Chief Minister ian an·chingna ia namgipa scheme-ko on·atahachim, ukoba anga gisik ka·tong gimikchi Da·alo ia kan·dikgipa program ong·genchim ong·oba, talgimikan an·chingde kam bol ka·na man·jok. Na·simangba ia program-na an·tangtangko rikange songni nokni pilak nangarangko, nokdangni gita nangarang gimikko dontonge, talgimik ianan, talgimik na·simangba gisiko nangen dakaha, gamchatgimin dakaha, aro iarangara songna nokna dal·begipa, nambegipa program ong·a ine anga uiaha. Ripengrang, da·alo bang·akon an·ching ka·na nanga. Eba bang·gijakosan an·ching ka·na nanga. Da·alo songko nokko an·sengatna, songko nokko teng·goatna, skanggipa skia poraianiko an·ching bidina nanga. An·chingni dedrangko. Bi·sarang skia poraia donggenchim ong·ode automatically songnok an·senga. Da·alo ia an·chingni Garo Hills-osan ong·aija, a·gilsak gimikan, India gimikan, bebe ra·gimin sakantide an·chingni Raja Sibilakode bisong re·banga. Uani gita Isolni dingtangmancha patianiko Raja Sibila song man·a. Maina bang·bata an·chingni centre-o kam ka·gipa, office-o kam ka·gipa ong·ja maina, society-o kam ka·gipa ong·ja maina, giljao kam ka·gipa ong·ja maina, an·chingni Raja Sibila area-ni bang·en ong·kata, aro a·songna, jatna, mondolina bang·en dangdike ong·a. Uani gita an·ching tango jekai ia nambegipa kamko ka·ani gimin an·chingni Raja Sibilako miksonganiko an·ching rakkiangpina, ua tradition-ko, ua kam cholonko, ua dakbewarangko an·chingni ia chasongoba una bate nambate an·ching kam ka·na an·ching. Da·alo beben ramarangko bang·en tarina nanga. Songni nokni rongtale donganiko an·ching bang·en ka·na nangchina. Da·alo rama dongjagenchim ong·ode a·bri a·brinchimanide su·su nokko. Unigimin man·a dipet anga ramarangko, power-rangko, current-rangko, chirangko sakantina sokatna ka·enga. Rama jean na·simangni ia Dongdal a·gipani rama, iako tarina gita, a·bachengna gita nangenga. Eba adita financial year-o tanggrikani gimin jekon estimate tariachim, uko gital dake taritaiemungna kamrangko a·bachengna nangenga. Iani miksonganiara ramarang donggenchim ong·osa na·simangni dongani cha·anirangba rongtalatna man·gen, ka·saaniko man·gen. Ramarang donggenchim ong·osa jeko jako nokona songona ra·naba altuae man·a. Unigimin man·a dipete anga a·bri a·ding gimikchin ramarangko tarina ka·enga. Dongdal a·songko gita baditode power donggipaona ramako goataha, estimate tariaha. Chief Minister-ona, an·chingni PWD Minister-onaba sing·angaha, aro uarangko da·o sanction ka·na gita ka·enga. Una agre an·chingni government-ko aro an·ching Chief Minister-ko, PWD road-ni minister-rangko anga namen skana kusi ong·a. Maina ia mongsi gita re·gipa, wari gita re·gipa ramakoba sanction ong·aha, Bordi dolong gimikkon. Ian dal·dalgipa dolong, Bordi dolong ong·achim, ua gimikkon RCC dolong dakgnok. Ia an·chingni Panchkholoni Bocherangaona ramarangko tarignok, kilometer 5 ong·e. Ianko tario napanggipa dolongara, PMGSY napanggipa dolongara, ia Panchkholoni dal·gipa dolong, Warioni Mongsini dal·gipa dolong, ia ge·gniko napangan baksa, ia ramako Rangaona soke tarianggen. Ianchi ge·sa aro ge·gni Bordi dolong dongkuenga. Uakoba ia sida an·chingni Dokochena re·gipa rama dolongkoba estimate tariaha. Uko state fund-chiba tarina gita ka·gen. Aro uaichina re·gipakoba ukoba estimate tariahakon. Indiba mongsongbatgipa ia ge·gni ge·gittamko, Bordi dolong ge·gni ge·gittamko RCC dakna proposal-ko on·aha, uade sanction ong·manjok, haida antirangoni kamrangko a·bachengna nangnaba donga. Ge·sa company ia an·ching party-ba gimikko PMGSY kilometer 40 man·a. Ia an·chingan bang·bate man·gipa Kharkutta block-an bang·bate PMGSY rama donga. Una agreba bang·a area-rangkon tarienga. An·ching Kharkuttaoba donga. Uchi Mendimaoba donga. Jambal area-chiba donga. Adokgre area-chiba donga. An·chingni plan-ara ia an·chingni Kharkutta area-o Bordi dolong kappetkoba RCC dakna aro je ramarang dongengachim ua gimikkoba namgipa ramako ong·atna ka·enga. Unigimin ma·gipa pagiparang, kam ka·na nanga bang·a. Da·alo ramarangko am·rikpile chinga ka·enga. Anga chanchia iachi mai mama. Biaprangko aman joma. Uko uchipak ian chiona re·gipa rama dongaha. Aro gongchi rama ong·ode nionatmanaijok. Haida gital changmirang donaba donga, rubber saniba saniba rubber baganrang donga. China nadokatna man·genchim ong·ode, chini manderangko mona ningen. Nadokatna man·genchim ong·ode, ukoba rama pitch road tarina gita anga song donga. Mane nokdang bang·a uchiba. Aro ta dotsakoba dona nangenga. Merong kinchisa ra·naba ja·chi re·baiming ra·na nangenga. Iako rama tarina man·genchim ong·ode bang·a nokdangrangko donggnok. Buring bolgrimrangchi an·ching matchotde dongna nangenga. Ia dakgipa biaprangona ramako an·ching name tariatna man·genchim ong·ode, da·ode chasong gamberangde town-chi jelachi kate dongenga. Biap man·janigimin. Unigimin an·chingni bi·sarang, poraie skie donggiparang, ia Rajasthani manderang, ian poraie skie dongpagipachim, ia an·chingni area-on donge, aro kamrangba ianon block ong·jamaina, PWD ong·jamaina, dingtang dingtang office ong·jamaina, uamang ia songo dongeming kam ka·genchim ong·ode an·chingni song nok nobatgen. Economic condition ong·jamaina, pilak re·a doani ong·jamaina, pilak social life ong·jamaina, ba an·chingni giljani ong·jamaina, an·chingni dongani cha·ani pilakan pakdororogen. Uano pangchake rama gimikkon songni nokni rama, gittimsaoni gittimsaona re·gipa ramarangko tarina gita anga gimikchimin jokkon ka·enga. Unigimin da·si agangipa ia Babunparani aganakon, no? Babunparaniba ian chi tengkiona rama re·gipa uko ua gongchi ramaona nadokatna gita jokkon ka·na aro uakoba black top ka·na gita anga jokkon ka·bilgen. Tenga uko solar pump-ko koenga. Aro badiaba aro boring ka·enga. Indiba bai batgipade an·ching ia Rajasthani ramen ong·agen. Maina an·chingara chiringni chiko chakeming boring ka·emingna ra·dona gita chol man·a. Unigimin Raja Simla da·si agana gita kachina man·gipaba ong·a. An·chingni Raja Simlani manderang bang·batan office-rango ka·gipa poraie skie man·giparang donga. Unigimin da·al gita janggi tangnaba nakpile dake janggi tangna nangjaenga. Chirangba an·ching na·tangtangni chimongo man·enga. Aro hawarangba dongaijok. Una agre dingtang dingtang janggi tangani source-rangba an·ching ia Raja Shimlao Isolni patianiko man·enga ine anga bebe ra·a. Uni gimin kamrang bang·a, da·o skul nokrang gimikchin saobarang net-rango watenga, skul nokrang gijarangko. Ia bilsi 4 bilsi 5 gimikko dakchaknade angba man·ja. Baditaba nokking dongjajok, baditaba do·ga dongja, baditaba bench dongja. Aro ia kamara salsa salgnini ong·ja. Gimikan namja skul nokrang. Skul noksan ong·ja, an·chingni dakna nangade, community hall nanga, skul nok nanga, gilja nok nanga, club nok nanga, ia gimikko taribakna an·chingna man·ja. Indiba an·chingni Chief Minister da·o jegita man·a dakchakenga, jegita proposal-rangko ra·bachim, uarangko man·a dipet an·chingni Chief Minister-ba songna nokna on·na gita jotton ka·enga. Anga bebe ra·a ia an·chingni government school-o ge·gni, ge·gni, ge·gittam smart classroom-rangba dongjok. Aro da·o project sokbatenga. Ianade aro smart class-ko sokbagen, smart class-ba. Uni ja·mano solar-chi jean jakkalna man·achim, uanako smart class-ko sokbaenga. Aro uko ua apsan project-an jean Jambalo ge·sa aro Dilma·o ge·sa ua project baksasa uko apsan link ka·a. Uni gimin gipin school-rangnaba on·ade sikachim, indiba Asian Development Bank-ara ia jeko na·tangtang rede rikahachim, uano chatna gita bisongde project tarie. Gipin gipin school-rangchiba man·a dipet computer-rangko, smart class-rangko install ka·na jotton ka·enga. Government-ni gitaba adita ong·enga, indiba ong·ja, jegita man·a jotton ka·enga. Da·alo an·chingni songko nokko nama bewalo, nama dakbewalo ra·pina gita sakantini responsibility ong·a. Aro an·chingni dedrangrang 21st century jokona bilongen pa·rake janggi tangenga. Mobile-chi, computer-chi, dingtang dingtang cholrangchi an·chingni dedrangni kamrangko ka·srapja. Aro an·chingni responsibility, an·chingara maiko dakenga? An·chingni bi·sarangara maiko dakenga? Bachi re·enga, maiko dakenga, ukoba an·ching nina nanggen. An·ching nama bewalo skie patie on·na gita an·chingni dedrangkoba an·chingni responsibility. Uni gimin sakantiko, chanchisoke an·chingni bi·sarangko bilsi 10, 15-ona nama foundation-ko dake on·na man·chengode, an·ching uchire dal·angahode an·tangtang responsibility-ko ma·simatang. Uni gimin iarang gimikan an·chingni daito ong·a, songko nokko, an·chingni nokdangko, an·chingni songko, an·chingni baljoke, moi nangrime dongani, an·ching sakantini daito ong·a. Uni gimin bebe an·chingni sordarko, songni sordarko, aro an·chingni reverend, aro an·chingni jean ia nokko rake kam ka·e, da·alo apsotna gita man·a. Aro an·ching bina pangkarangko nikaha, baita power department dingtang dingtang biamrang donga. Na·simang biapo nika ong·e haida haida iano na·simang register ka·e donga. Indiba mingsa an·chingni solar-ara, solar-ba da·ode manderangna on·enga. Aro solar-rangko na·simang fitna man·genchim ong·ode, current-koba haida ra·na nanggipa donga. Indiba da·o CM solar mission giparang dongengaha. Indiba basako madike implement ka·genchim da·o process ka·enga, mijalrangchi malan ka·aha. Indiba solar-ba adita an·chingna dakchakanigen. Songna nokna, da·o gita gilja nokna, community hall-na, school-na, office-rangna, skanggipa preference ong·gen. Iarangkoba an·ching jegita man·achim, an·ching songna nokna tarie ka·na. Ine anga na·simangko mol·molna sikenga, badiaba biaprangko ramarang tarina nanggen, ong·ode kilometer 1, kilometer 2. Na·simang biapko anga department-na skie on·gen. Department-ni gita bisong sandieba on·gen. An·chingni bang·a contractor-rang donga. Bisong kamrangko sandienga. Depan tangka paisa dolde man·ja, indiba an·ching ka·donge Contract-koba tarienga, da·ode. Sanction ong·na skangan ramarangko tarina. Jeka ia, Mongsi. Mongsiko tarie mitingo sanction ong·kuja. Iaba tarisoaia, an·chingni contractor-ra. Maini a·sel a·songo ka·dongeming. Tangkako jen saloba man·aia. Da·o Mongsi sanction-ba ong·jok, aro tariengaha. Uanike an·chingni contractor-rangba an·chingo pangchake ramarangko, kamrangko ka·na jokengja. An·chingni ia jean Uchkoloni je Wari gita, Mongsi gita re·anggipa rama, sanction ong·manaha, aro ua Ranggaona sokanggen, aro Bolni dolong, ian ge·gnicha ua man·anggnok, aro an·chingni gilja nok gita adita diversion dongakon, uarangkoba PWD-ni manderang name uaha, aro uarangkoba na·simangni namnika gita tarigen. An·chingni Reverend donga, department-ni manderang donga, bisong coordinate ka·e, ka·e china mol·molenga. Da·si agangipa Babuparanikoba na·simang manderangko mol·molbo, gari bolsa mang chapeminga, uchina najokatnaba an·ching nanggen, uko na·simangko jako donangenga. Badiaba biaprango maikoba daknarang nanggen ong·ode, na·simang bidikako an·ching manderang donga. Ong·na nokna ian nangchong maikoba kamrang dongachim, man·a dake an·ching bakname chanchirime, na·simangni paksano.